بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьале жакъа дица лъабабилеб дарс байбихьана Аллагьасул цӀаралдалъун, бисмиллагь. Жакъа нилъеца цебе бачила нилъер араб дарс, жакъа нилъ щун ругоха: «توحيد يمنح الأمن والطمأنينة». ТавхӀид гӀелмуялъ, Аллагь цо гьавиялъ чиясе кьола божилъи Аллагьасул гӀазабалдасанги балагьалдасанги, ва тӀуманина, ракӀил хӀехьелги. قال تعالى, Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: «الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون». Жидеца иман лъурал гӀадамал, «ولم يلبسوا إيمانهم بظلم», жидер иманалда жидеца зулмуги тӀаретӀичӀеб, ай, зулмуги гьабичӀеб, «أولئك لهم الأمن», гьел чагӀазе бугилаха Аллагьасдасан цӀуниги божилъиги, «وهم مهتدون», гьел ругилаха битӀараб нухда хьвадулел чагӀи. قال الصحابة, асхӀабзабаз абунила: «يا رسول الله, о Аллагьасул авараг, وأينا لم يظلم نفسه», жиндиего зулму гьабичӀев чи щивха вукӀулев? فقال صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго, صلى الله عليه وسلم: «ليس كما تظنون», нужер ракӀалде ккараб хӀал гьечӀила гьеб, гьелъул магӀнаха гьеб зулмуялъул. «إنما هو الشرك», то есть гьеб зулму, чияс жинцаго жиндие зулму гьаби, мунагь гьари абураб магӀна гьечӀила гьеб. Гьеб бугила ширк. То есть Аллагьасе гӀахьалчи гьави, Аллагьасе гьабизе кколеб гӀибадат букӀа, хьулулъи букӀа, таваккул букӀа, цогиясда сверизаби. «ألم تسمعوا قول لقمان», нужее рагӀичӀищила Лукъманица абураб рагӀи, ай, сурату Лукъман жаниб, Къуръана жаниб, Лукъмана жаниб васасда абулеб васият буго гьеб: «إن الشرك لظلم عظيم». Аллагьасе гӀахьалчи гьави, ширк гьаби, гьеб бугилаха кӀудияб зулму. متفق عليه, имам Бухариясги Муслимасги бицараб хӀадис буго. То есть Аллагьас абулеб буго, жидеца иман лъурал гӀадамал, гьеб иманалда зулмуги жубазабичӀел, ай, ширки, иманалда цадахъ ширки гьабичӀел, гьел чагӀазе бугилаха къиямасеб къоялъ цӀуниги, божилъиги жужахӀалъул гӀазабалдасан ва гьединго гьел ругилаха битӀараб нухда релел чагӀи. Ай, ширкалъул бугеб опасность и тавхӀидалъул бугеб важность буго нилъер жакъа тема. التوحيد سبب النصر والتمكين. Нилъер бусурбабазул улкабазда, халкъазда гьоркьоб, умматалда гьоркьоб бугеб зулмуги, чи чӀвайги, къагьар гьариги, оккупация, гӀадамал нилъер ракьа рахъиги, гьеб кинабниги умматалъул рел проблемабиги, ишкалалги решить гьабулеб, гьеб тӀубалел жал ругоха исламалда жаниб тӀоцебесеб тавхӀид. ТавхӀид бугоха сабаб Аллагьас нилъее къуват кьеялъеги, Аллагьас нилъее бергьенлъи кьеялъеги. أيها الأحبة, диналъул вацал, дир хириял диналъул вацал, أمة اليوم تبحث عن النصر والعزة. Нилъер умматалъ цӀехолеб бугоха, кин-кин нилъ цӀидас рукӀараб къайдалъ Аллагьас кӀодо гьарун, цӀидас нилъее бергьенлъи бачӀил капурзабазда тӀад, гьеб цӀехолеб буго нилъер уммат. ولكن النصر لا يأتي إلا إذا وجد التوحيد الخالص. Аллагьас кьоларо нилъер, жиндир умматалъе бергьенлъиги, къуватлъиги, тӀадегӀанлъиги бацӀцӀадаб тавхӀид гьабун гурони, في القلوب, ракӀилъ жаниб, Аллагьас жиндир ракӀилъ жаниб. قال الله تعالى, Аллагьас абулеб Къуръаналда жаниб: «إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم». Нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, Аллагьас нужееги квер бакъизе бугила ва нужер хӀатӀалги щула гьаризе ругила. То есть иманалдаги, исламалдаги, битӀараб нухдаги. Нилъеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, Аллагьас нилъее квер бакъу. Цинги, «ونصر الله لا يكون إلا بالتوحيد». Аллагьасе квер бакъи букӀунаро, Аллагь цо гьавун гурони, гӀибадатги Аллагьасе гьабун гурони, хьулги Аллагьасда лъун гурони, таваккал Аллагьасда тӀамун гурони, гьабулеб дугӀаги, бокьиги тӀоцебе Аллагьасе гьабун гурони. «وترك ما يخالف أمره من الشرك», ва гьединго нилъеца тун гурони Аллагьас нагью гьабураб, Аллагьасул тавхӀидалдаги диналдаги хилифлъул жо, ширк букӀи, бидгӀа букӀи, яги Аллагьасда гӀасилъи букӀи, мунагь гьаро. Гьединго Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго: «وعد الله الذين آمنوا منكم والذين عملوا الصالحات». Аллагьас рагӀи кьолеб буго иман лъурал ва лъикӀал берцинал гӀамал гьабулел чагӀазе: «ليستخلفنكم في الأرض». Аллагьас кьезе бугила нужее халифатлъи ракьалда, то есть тамкинги, кверщелги кьезе бугила ракьалда, цинги жинца цере рукӀарал умматазе кьураб къагӀидалъ. Но гьениб жаниб лъун буго Аллагьас шартӀ: «يعبدونني ولا تشركون بي شيئا», нужеца тӀоцебе иман лъей буго, хадуб лъикӀаб гӀамал гьаби буго, хадуб Аллагьасе лагълъи гьаби, «ولا تشركون به شيئا», и Аллагьасда ширк гьабичӀогизе. То есть Аллагьас нилъее тамкин кьезеги, къуват кьезеги ракьалда, кколеб кьезе ккананиги, нилъ халифал гьаб ракьалда тезе кканани, гьелъие шартӀ буго Аллагьасда иман лъезеги, лъикӀаб гӀамал гьаризеги ва гьединго Аллагь цо гьавизе гӀибадаталда жани ва ширк тезе. КӀудияб къварилъи буго нилъер умматалда жани, гӀемериса ракьалда бусада гьоркьо бидгӀабиги ширкги цӀакъ щущан руго. Гьав Индиясги дуба шаркъас байбихьараб, гъарбат щвезегӀан Африка букӀе, Шималияб Африка букӀе, нилъер Северный Кавказалъ ракьа рукӀе, гьеб кискебе ширк щущан буго, гӀемерисел гӀадамал хьулал руго хварал устарзабазда, цояз гьел хӀелкал хъун, цояз назру гьабун, цояз гадалкабазухъ ун, колдуназухъ ун, колдовство гьабулеб буго, ширк гьабулеб буго, гьеб мехалъ Аллагьас нилъер квербакъиги тӀамун буго, нилъ унженаб положениеги руго. ТӀоцебе бищун Аллагьас нилъ кӀодогӀан гьарес кканани, нилъее къуватги кьес кканани, нилъее бергьенлъи кьес кканани, нилъец кинацаго нилъер ракӀал Аллагьасда хурхизе ккола, гьениб гьоркьоб нилъее трансформаторги къвараларо, хӀубалги къвараларо, нилъее къварала учительги, устазги, нилъее гӀелму малъиз, Къуръан, суннат малъиз, Аллагьасда нух малъиз. Амма гьесдас хурхизабун, гьесда ракӀ хурхизабила абураб жо гьечӀо исламалда жани, щибаб чиясул Аллагьасдаги жинда гьоркьоб гӀалакъа букӀине ккола, махӀаббатги букӀине ккола, гьабулеб гӀибадатги кинабниги Аллагьасе буссун букӀине ккола. Гьабулеб дугӀаги Аллагьасда букӀине ккола. التوحيد يكفر الذنوب, тавхӀидалъ, Аллагь цо гьавиялъ чиясул мунагьал чурула, киналго. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: «إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله». Аллагьас жужахӀалда хӀарам гьабуна чи, жинца ла илагьа иллаллагь абурав чи. «يبتغي بذلك وجه الله», жинца Аллагьасе гӀоло абулевги вукӀун. То есть Аллагьасе гӀоло, жив Аллагьасе гӀоло ла илагьа иллаллагь абурав чи жужахӀалда Аллагьас хӀарам гьабуна абулеб буго аварагас. Гьеб хӀадис бицана Бухарисги Муслимисги. فكلمة التوحيد ليست مجرد لفظ يقال. Калимату тавхӀид, ла илагьа иллаллагь, цо просто чияс абулеб рагӀи гуроха, بل هي عقيدة تعاش, гьеб буго чиясул гӀакъида, чиясул жив божулеб жо, гьелъалъун жив инсан магӀишат гьабулев, жит гьабулеб, وإخلاص يترجم الأعمال الصالحة, гьединго чиясул ихлас букӀигиха, Аллагьас бацӀцӀадаб гӀибадат гьаби, гьелъас гьесул лъикӀаб гӀамалги бакки. Ихлас ради Аллагь, Аллагьасе гьабизе гьамун. الشرك يهدم كل عمل. Ва гьединго тавхӀидалъ мунагьал киналниги чурулел гӀадин, тавхӀид хвезабулеб ширкалъ киналниги лъикӀаб гӀамалги тӀагӀизару. Кинки? قال تعالى: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Аллагьас жинда ширк гьабулев чияс тӀаса лъугьарила Аллагьас. Аллагьас гьесие прощатги гьабуларила, Аллагьас гьесие гьеб тӀаса лъугьарила. «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Амма ширк гуреб цогидал мунагьал, кӀудиял мунагьал рукӀе, гӀисинал мунагьал рукӀе, жиндие бокьарав чияс Аллагьас тӀаса лъугьарила. Амма ширк гьабурав чиясе Аллагьас тӀаса лъугьарила. ГӀемер чагӀи руго, устарзабазе гьарун, гьес къиямасеб къо жив хвасарлъизавизе, гьеб хабалъ вачӀун гьесда жаваб кьезилан. Валлагьи, биллагьи, таллагьи буго гьеб жо ширк. Къиямасеб къоялъ Аллагьас гурони чиясе хвасарлъи кьоларо, гурхӀулев Аллагьас лъие изну кьунани, гьев чияс кьезе буго шафагӀат гьабизе. Амма лъие кьураб нилъее лъаларо, гьеб кьучӀго чӀезабизе нилъее кӀоларо, нилъер хьул букӀула, нилъер Аллагьасда хьул букӀула, кьунани, гурхӀанани, къабул гьабунани, мунагьал чуранани, нилъ хвасарлъила. Амма хварав устарасда, сунтӀа хваравги лъаларев, хвасарлъарищ, хвасарлъичӀев лъаларев чиясда хьулги лъун, гьесда, гьес мун хвасар гьавилищ ратӀас вачейила, яги гьесда дуца жаваб кьел Мункар-Накирасе, я къиямасеб къоялъ гьев алжан жан лъугьизавила, гьес мун дуе алжаналъул цӀар гьабила мун хьул лъун ватанани, гьеле гьеб жо буго гӀайну ширк. Гьел жал руго Аллагьасе гуреб ихтиярат гьечӀел жал. Дуниялалъ цо стаканалъул, чаялъул стакан кьел аби, я телефон кӀалъаз кьел аби, я гӀащтӀи кьел аби, гьеб гьечӀо проблема жо, гьеб жо буго чиясе кӀолеб жо. Амма къиямасеб къоялъ гӀадамал чи хвасар гьаризе яги гьесда цебе жаваб кьез гӀадамасе кӀоларо, къиямасеб къоялъ нилъер, известный хӀадис буго, машгьурлъараб хӀадис буго, щибав аварагас аз буго: «Нафси, нафси, дир рухӀ, дир рухӀ». Щибав чи вуго жиндир нафсалъе ургъалда. Нилъер авараг хутӀан, нилъер ос жиндир умматалъе гьаризе буго. КӀуди-кӀудиял аварагзаби Ибрагьим гӀалайгьиссалам, Муса гӀалайгьиссалам, ГӀиса гӀалайгьиссалам, бищун улил гӀазм, бищун къуватал аварагзабазцин жодор рухӀилан гьарараб мах Аллагьасда, нужее нужер устар кигъ вац жуди бичӀчӀулачӀо. Гьел аварагзабазги тӀабе бищ гьесул макъам, гьев устарасул, гьес жиндир муридзаби цӀехес кканани. Гьеб хӀадисат, тӀоцебе гьеб гӀакъида суфиязул чагӀазул хилифлъулеб жо буго. Аварагзабаз жиндир нафсил абураб мах, жиндир рухӀил абураб мах, дуй кис вацу дур устар цо. КӀиабиз, Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه». Гьеб къоялъ, къиямасеб къоялъ, гьелъул хӀинкъиялъ, гьелъул балагьаздасан вац вацасдаса лъутизе вугила, эбел-инсудаса лъутизе вугила, «وصاحبته وبنيه», жиндир чӀужугӀадасги лъималадасги лъутизе вугила. ГӀадамал цоцалдаса, эбелалъдасаги лъутулеб мах, дур вацасдасаги лъутулеб мах, дуй гьенив гьоркьов устаз кис вацуй. Гьеб аяталда жаниб хилиф гьечӀицин тӀоцебе нус абула гьев устарасе рачизе вугила къокъа муридзаби. Гьев чи вацасдасаги эбелалъдасаги лъутулеб мах дуй устар кин ватулев? Устарас дуй кис кумек гьабулеб, жиндир кис цӀакъ кумек щолев чи. Гьеб аятазда 100% хилафлъи. Нахъеги Аллагьас абулеб Къуръан жаниб, къиямасеб къоялъ жиндихъ «يأتينا فردا», щибав лагъ вайзе вугила цолъун. Щибав чи цолъун вайзе вуго? Аллагьас цолъун вайзе вугила, амма устарасда муридзаби кин райзе толпой. Цо-цолъун райзе вугила Аллагьас. Гьедин къокъа бан райзе чӀила, райзе вугила гьечӀо. Гьанчи цогидаб хӀадисат аварагас ГӀайшат бицулеб, къиямасеб къоялъ Аллагьас рахъизе вугила гӀадамал 9-го, غرا ميامين, суннат гьабураб бакӀги букӀараб хӀалалъ лъугьун 9-го. ГӀайшатас абула: «Я Расулаллагь, кин ккела гьадин 9-го, цоцалъ балагьулищ?» Гьес абула: «Гьединаб къиямасеб къоялъ букӀунеб балагьаздасан гӀадамал цоцалъ балагьулеб хӀал букӀунарила». Землетрясение лъугьараб мах гӀадамал ракь багъаридал, рукъзал риххизе лъугьидал, гӀадамал рукъуз къватӀир кӀанцӀула, ретӀел гьечӀоги, тӀахьитал гьечӀого, рукӀалъ кинаб жоги тун. Гьеб мехалъ нужее кколищ буго, гьеб хӀинкъулеб положение, гӀадамал цоцалъ гӀавраталъ балагьул, я гьев 9-гойищ ретӀел ретӀунищ балагьулеб. Гьеб ракь цоцалъ багъарзабураб, гьелъас хӀинкъула къватӀир кӀанцӀулел гӀадамал. Къиямасеб къоялъ мугӀрул щущахъ араб мах, зобал щущахъ араб мах, гӀадамазул щиб положение нужго гӀуригъахъинчи. Гьенив гьоркьозе устар кис вацуязе, Аллагьас цолъун райзе вугила араб мах, цо 9-го рахъизе вугила араб мах. Щибас жиндир гьоркьозе вугила араб мах. Гьелъ гьев чагӀи устарзабазда хьулги лъугьун, гьездаса жо гьабизе ракӀалде щварал чагӀи, гьеб жо буго ширк. Гьеб ширкалъ Аллагьас абулеб буго, жинца дур гьеб мунагь чуризе гьечӀила. Гьез дур прощать гьабизе гьечӀила. ТӀасаги лъугьизе гьечӀила. ХутӀарал мунагьал жиндир бокьарав чиясеца чурулел. Дис вижун вугищ мун, дитӀа хьул лъункӀе. Аллагьас гьеб буго тӀубе ахӀиги, дис вижун мун, дис дуй кьун ризкъиги, дис ритӀун духъ аварагзабиги, дис кьун духъ тӀехь, Къуръанги, авараг виччан гьесул суннаталъул малъун диде лагълъи гьабулеб къагӀида, диц малъараб къагӀидалъ лагълъи гьабе. ЧӀаго аварагги вукӀун, аварагасда дугӀа гьабил гьарулеб букӀана, гьун хаду аварагасда гьарулеб букӀана, гьун хаду Аллагьасда гьарулеб букӀана, цӀадги Аллагьасда гьарулеб букӀана, квер бакъиги Аллагьасда гьарулеб букӀана, хабатӀ кӀиун хабатӀ гьарулеб букӀана. Нужес уже хабатӀ, нужес хадуб бижизабураб авагъ жо бугеб. АсхӀабзабиги, кӀудкӀудиял имамзабиги, цӀаларал чагӀиги аварагас гьаризе малъулеб букӀана. Гьез малъулеб букӀана Аллагьасда гьаризе. Гьеб букӀана аварагзабазул мурадги, нилъ кинавниги Аллагьасда хурхизариз, Аллагьасда гӀибадат гьаризариз, гьел цере рукӀарал хъанчалги, хабалалги, гьел зияраталги гьел тез. ЦӀитӀас ккурги бахъун, русу тӀаго дураго гьобго жо абулъул гӀадамал. Гьеб буго гӀадамасул гьабулеб гӀамалги гӀадат хвезабулеб, Аллагьасул ццинги бахъизабулеб, Аллагьас чуризе чурулареб мунагь. ХутӀараб, зина гьабурабги, бикъарабги, абурабги, кьабурабги Аллагьас тӀаса лъугьизе бегьула. Дус тавбу чӀаго гьабунани гьедин Аллагьас тӀаса лъугьула, гьабула хванани, бокьани Аллагьас жинца чурилев, бокьанани гӀазаб гьабун хадуб тӀаса лъугьилев. ЦӀунеги нилъ Аллагьас ширкатӀаса загьирабги, батӀинабги, гьитӀинабги, кӀудиябги, кинаб букӀаниги ширкатӀаса Аллагьас цӀунеги нилъ кинавниги. ТавхӀид хӀакъикъаяб къайдалъ сверизабизе ккани дун нилъер гӀумруялда жани, тавхӀид бугоха, нилъер ният Аллагьасе бацӀцӀад гьаби, Аллагьасда гурони цогидасда хурхи тей, щал рукӀанагиха. Аварагзабазда хурхизе бегьизаб гьечӀо, авлияздаги хурхизе бегьизаб гьечӀо, Аллагь саб ислам хурхун. والبعد عن مظاهر الشرك والبدع, гьединго тезе нилъец ширкалъулги бидгӀиялги жал, ширкиялги бидгӀиял жалги, سواء كانت أقوالا, гьел букӀаха нилъер рагӀаби яги нилъер гьабулеб пиша, أو اعتقاد, яги нилъер ракӀалъан ккараб жо. Гьев Аллагь гурони цоги чияс жиндие хвасарлъи кьелили, я мунагьал чурили, я гьесул витӀу ккизавилан ккарав чи, гьеб ракӀалъ ккараб жо буго. Яги гьесул хабатӀун цо жо назру гьабун хъуна, чахъу, я гьесдаса гьарун рагӀиялъ гьарана, дун хвасар гьаве къиямасеб къоялъ, я хабатӀ жаваб кьелан гьел чагӀаз абунани, Аллагьасе гурони цоги чиясе гьабизе кӀолареб жо, гьесда гьари буго, гьеб жо ширк. Хасго батӀав хун хадур рачӀула гьесул хабалъ батӀи-батӀияб мацӀалъул, батӀи-батӀияб миллаталъул чагӀи, кинавниги цадахъ гьесда тӀажу гьаризе лъугьуна. Нужеца гьев гьарав чиясе щай чӀаго вукӀаравдасаги цӀикӀкӀун сифатал кьолел? ЧӀаго вукӀараб мехалъ гьев афанди фуланав чи, гьесие лъалеб букӀун батани кӀиго яги лъабго мацӀ, букӀине те гьеб магӀарул мацӀ, букӀине те гьеб гӀараб мацӀ, букӀине те гьеб гӀурус мацӀ. Гьанже вачӀун лъарас лъаралъги гьараб мехалъ, чачанас чачанасги гьараб мехалъ, курдас курдалъ мацӀалъги гьараб мехалъ, гьесие чӀагого лъалел рукӀинчӀел мацӀал хун хадуб кислъанил? ЧӀагоялъун кьун рукӀинчӀел гьесие караматал хун хадуб кьолел гьесие караматал? Караматал рукӀу Аллагьасул авлиязда, туту Аллагьас кьун. Ну, чӀаго гуреб мехалъ рукӀинчӀел жал хун хадуб кис ракканил? Хун хадуб кьолел караматал? Цинги, ладно, тана. Гьарана гьаз батӀи-батӀи мацӀалъ. Телан нилъес гьебги бичӀчӀана гьесие. Гьеб цояз гьарана жиндир лъимал лъугьа-чӀел лъимал кьела. Цояз гьарана щибаб кинал кьела. Гьасие гьав хун хадув суперменищ вахъанав? Гьас щиб кис бачӀана гьасие гьадинав кверщелалги, гьадинаб бажариги, чӀаго мехалъ рукӀинчӀел бажараби хун хадуб кис баккана? Лъимал кьолевги, ризкъи кьолевги, къварилъида цӀунулевги, балагьазда цӀунулевги, къиямасеб къоялъ гӀазабазда цӀунулевги, битӀрухъаб нухги кьолевги вуго Аллагь. Гьев гьарав чиясда ун гьесда хьуллъиго буго Аллагьас ццин бахъизабураб жо. Гьедин асхӀабзабазул хабалги дора рукӀана, аварагас гьобги Мадинат букӀана, гьенир мохъалги гьарун, зияратал гьарун, гьесда гьардилев гӀадан. Аварагас нилъее саламги кьола, нилъее нугӀлъи гьабу, аварагас жиндир аманатги тӀубана, жигьадги гьабуна, цинги нилъер аварагасе нилъер баркала кьун, дос нилъер аманат щвезабуна. Гьеб бакӀалдаса салам кьун нилъер вопрос тӀубав. Аварагасда гьесда гьаризе, гьесие дугӀа гьабизе унар нилъера. Гьедин малъун гьечӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жив хун хадув жинда хабар тӀачӀила гьаризелан амучӀос. Гьединго цӀуне нуж Аллагь гуреб цоги цӀаралдалъун гьедизе, эбелалъе гьавулам, яги эбелалъе цӀар бахъун гьагьидана, яги там инсул цӀар бахъун гьагьидана, Аллагь гуреб цоги цӀаралъун гьагьизе бегьуларо. «واحذر من الذبح والنذر لغير الله», гьединго Аллагь гуреб цоги чагӀазе назру гьабизе, яги Аллагьасул цӀаралъун цоги жоялъе хъозе, гьебго хӀалат цӀабичӀо, чӀераб хӀелеко хъой букӀе, я цо чагӀи чахъу хъой букӀе, гьеб сихӀручагӀаз абу гьеб хъое, гьеб жо буго ширк. Гьеб жо буго шайтӀабазул, жиназул кӀудиясе гьабулеб ширк, гъорго гьесие гьаму, цинго сихӀручияс хъвараб сабабат рекъон, сабаб жан хъван букӀула, таблицаги, цифрабиги, кодалги, гьагъаб пуланаб шайтӀаналъе гьав чиясе гамун хурахъ бараб мах щиб гьабиз кколеб. Примерно, гьай чӀуятӀас батӀалъизе хъван батанани, гъолъа-гъоркьоб шайтӀан, команда лъун шайтӀан досухъ уна, гъода-гъоркьоб питна гьабу. Яги унтиялъе батана, унти сабаблъун ккезабу. Гьезухъ инзеги бегьуларо, гьеб жоги буго куфр, ширкги. Гьезда божарани аварагасул бачӀараб динат капурлъилан буго аварагас хӀадисат, сихӀручиясухъ инзе ва гьес абураб жо божарав чи аварагасул бачӀараб динат капурлъарав чи вугилан. Гьеб жо буго куфруги, гьеб жо буго ширкги, сихӀручияс инзе бегьуларо. Гьединго чахъаби, я хӀелкал, я чӀегӀераб, я хъахӀаб, Аллагь гуреб цоги чиясе хъвезе, цо гӀаги чиясе хъвезе бегьуларо. Я шайтӀан букӀа, я жин букӀа, я инс букӀа. «واحذر من سؤال الأموات والاستغاثة بهم», гьединго хваразда, гьезда гьари, ахӀи бай, гьелъасги нуж цӀуне. Целый кагътал хъван муридзабазе кьокӀо: «Я фулан афанди, я фулана афанди, агъитана, квербакъила, жуди балагьила». Гьеб жо буго ширк. Гьеб жо гьабизе бегьуларо бусурманчияс. Аллагьас хӀинкъизе ккола нуж. Нуж магӀарул мацӀалъул таржама буго шейх ГӀабдурахӀим Сасикьасул тафсир перевод гьабун, таржама. ЦӀалуе батана гьеб таржама. Нужее батизе буго Къуръан байбихьуса, АлхӀамас байбихьараб, дуба ахирисеб Къул гьува ахӀад щвезегӀан, Аллагь цо вуго, إياك نعبد, дуе Аллагь лагълъи гьабулеб буго, وإياك نستعين, дутӀас тӀалаб гьабулеб квербакъи, ахирисеб суратал Къул гьува Аллагьу ахӀад, Аллагь, мун цо вугоха. Цо Аллагь цо гьавулевги, Аллагьасда ахӀулевги, Аллагьас квербакъи тӀалаб гьабулевги, Аллагьас лагълъи гьелъа сверухъ батулев кинабни Къуръан. ЦӀалуе нуж перевод, нужее бихьизе буго. Нужее бацӀцӀечӀеб устарзабаз абураб жоги, гьез гьабулеб гӀалагъужабиги, гьез гьабулеб ширкалги, бидгӀабиги, нужее Къуръан цӀаланаги, хӀадис цӀаларгас цӀаланаги батуларо. Гьеб сади праведных лъутги, магӀарул мацӀалъ перевод буго, гьеб тӀехьги аварагас хӀадисалги цӀале, аварагасул, Аллагьасул каламги цӀале, тафсир, перевод. Буквальный перевод лъай шаргӀалъ бегьуларо, но тафсир, перевод бегьу. Тафсир, перевод бегьул абулев чи гӀабдал. Гьел мутагӀилзабаз Къуръан малъул махъ гьеб тафсирас гьеб перевод гьабун кинги малъул. ГӀараб мацӀалъ, арабский малъул. Вот гӀарабалъ магӀарул перевод гьабун малъул. Гьединго перевод гьабураб тафсир хъвазе хъван цогидаз цӀалазе тӀире проблема гьечӀо. Цо буквальный перевод букӀула тӀире тафсирги гьечӀеб, Гъолъго мекъи магӀна кьезе бегьула. Гьедин гьеб бегьуларелъ итак лъал. Гьеб тавхӀид бугоха, Аллагь цо гьеб буго, тӀоцебе Аллагьас амру гьабураб жо жиндир лагъасда. وآخر ما يؤمر به عند الموت, хвецеве ккун тӀоц абулеб ахирисеб амру буго, холев чиясан ккес талкъин цӀалулаха, гӀемер нухалъ абиз ккола ла илагьа иллаллагь, хвецеве ккун сиракӀалъ щвезабизе. Ахирисеб рагӀи ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь абун хварав чи, гьев чи алжаналъ унеб хӀадис буго, гьев хол мах усул мухӀтадар ватананиха, хол гӀагарлъун ватанани, гьесда гӀемер нухалъ напоминать гьабиз ккола, ракӀалъ щвезабиз ккола ла илагьа иллаллагь. Нилъер тӀоцебе исламалде вачӀун махин нилъер ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь вачӀула исламалде, хвецеве ккунги шагьадат талкъинги аму, чияс гьеб рагӀиги аму, Аллагьасул калимат тавхӀидги аму, гьедин хвезе бу мустахӀикъабги битӀарабги нилъер малъарабги суннатаб. وهو مفتاح الجنة, гьединго гьеб ла илагьа иллаллагь абураб жо буго алжаналъул кӀул. وهو النور الذي يضيء القلب, гьеб бугоха Аллагьасул нур чиясул ракӀ гвангъизабулеб, وهو النجاة في الدنيا والآخرة, гьединго гьеб буго хвасарлъи муъминчиясе дуниялалдаги ахираталдаги. Ну, ла илагьа иллаллагь абизамун хадув устарзабазда гьарилан гьечӀоха. Ла илагьа, гьечӀо цогӀаги мустахӀикъав лагълъи гьабизе илагь, иллаллагь, цо Аллагь хутӀизегӀан. Дунц гьечӀил цогӀаги чи мустахӀикъав лагълъи гьабизе абизамун, цинги устараса, уста хьуллъараб мах, уста гьараб мах, уста ахӀи бараб мах, лъущиб лъул. Хьуллъизе Аллагьас къваран мун итӀа, Аллагьасе бокьун мун итӀа таваккал тӀамизе, Аллагьас къваран мун нилъер ракӀалда итӀа хурхун вугезе, Аллагьас къваран мун нилъер гьабулищинаб гӀибадат, дугӀа гьабиги, мухул гӀибадаталъул, гӀибадаталъул гӀадал нах бугилан бу, гьеб нилъер батанани, дугӀа, гӀибадат батичӀони, нилъер дугӀа щай абул, катас хадуги, хаду бокьараб махги. Гьеб жо дугӀа, гӀибадат. Гьеб дугӀа Аллагьасда гурони цоги чиясда серзе нилъер ихтияр гьечӀо шаргӀалъ. Кинабниги дугӀа буго Аллагьасда серу. Гьанчи дус устарасда серзабунани гьеб жо бу ширк. Гьелъ дуца ла илагьа иллаллагь азар нухалъ зикру бачун, хаду дуца устарасда истигъаса гьабураб мах, дуца гьабураб ла илагьа иллаллагь рагӀиялъе хилифлъи лъугьани. Дуца цоги чиясе лагълъи унарилан мах, гьаб дугӀа лагълъи батанани, гӀибадатги батанани, цин дуца гьав чиясе щай серзабулеб? Наоборот, Аллагьас амру: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب». ДутӀа гьикъани, МухӀаммад, дир лагъзаз дир хӀакъалъулъ, дуца абе гьезда, дун гӀагарда вуго. Аллагьас абулеб буго, дун гӀагарда вуго, дир лагъзал. «أجيب دعوة الداع إذا دعان», дитӀа гьаранани гьарулев чияс, жинца жаваб кьезе бугилан абун Аллагьас. ГьечӀила рикӀкӀад вуго, гьечӀила гьесие рагӀуларила, гьесда гьоркьоб трансформатор къварарила, хӀубал къварарила, гьеб жо буго гӀалал жо хабар. Гьеб жо прямо Къуръанат хилифлъулеб хабар. Къуръанатги хилифлъи, суннататги хилифлъи. Къуръанат Аллагьас абу, жив гӀагарда вуго жинтӀа гьаре, жинца жаваб кьезе бугилан. Суннатат бачӀун буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисат, Ибну ГӀаббасид, жиндир вацгӀаласда, гьитӀинав вацгӀаласда вас малъула буго: «يا غلام, я дир вас, إذا سألت فاسأل الله, дуца гьарараб мехалъ Аллагьасдас гьаре. وإذا استعنت فاستعن بالله, дуе квербакъи къварагӀан мах Аллагьасда гьаре квербакъи». Устарзабазда гьарилан гьечӀо квербакъи. Я цогидал пуланазда гьарилан гьечӀо. Аллагьасда гьарилан аварагас малъун дир вацгӀаласда. Аварагас малъухъ гьабе, Аллагьасда гьаре, Аллагьасда квербакъи тӀалаб гьабе. Аллагьасда таваккал тӀаме, Аллагьасда божун вукӀе мун, мун вукӀуге дутӀа божун, дур гӀамалат божун, я устарасда божун, я пулана муридат божун, я тӀарикъатда божун. Аллагьасда божун, Аллагьасда хьуллъун вукӀе мун. Динги гьабе аварагас малъухъ. Аварагас малъичӀо гьединал пуланал накъшубанди, шазалия тӀарикъатал ругила гьезда хадур хьвадейилан. Аллагьас абуна жо, жинтӀа хадур жинца тавбули кӀиго жо. Нужеца гьеб жо ккунани, нуж къосечӀо абадан. Гьеб буго Аллагьасул каламги дир суннатги. Аллагьасул каламги аварагасул суннат ккурав чи вуго, гьев чи витӀараб нухда хьвадулев чи. ХутӀарал накъшазилияб тӀарикъатила, накъшубандияб, рифагӀияб, къадирияб, гьал, гьезул нус-нус тӀарикъатал руго батӀи-батӀиял. Нужее ккол батани, то ункъо щун нужее рагӀараб тӀарикъат батанилан, ва Мисратги араб мах дура, Шаматги араб мах дура, щибаб ракьалда батӀи-батӀиял шейхал, цоясул батӀи-батӀиял зикраби, цоял кӀанцӀулел, цоял рекерулел, цоял кьурдулел, цоял бакъан бачулел, цоял жиндосго гӀабдалзабазда ахӀдолел, батӀи-батӀияб зикраби гьел шайтӀабаз махсар ккурал чагӀи ругел. Цинги гьезул батӀи-батӀиял цӀаралги, гьез нужерал признавать гьабурал, нуж дозулал признавать гьабурал, гьединаб бучӀо ислам. Гьедин тӀарикъаталда нахъалъун цолъи лъугьан бусурбаби, Аллагьас лъе амру гьабун цолъила. Аллагьас абун: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Аллагьасул кварал ккун цолъел нуж, ай Аллагьасул калам ккун, Аллагьасул тӀехь ккун, тӀехьалдаса рухъ цолъела нуж, ولا تفرقوا, рикьугела. Аллагьасул амралъун цолъела нилъ, батӀи-батӀиял тӀарикъатал рем, батӀи-батӀиял шайхал ремах, гьеб тӀарикъаталъ жани, цо тӀарикъаталъул, шазалияб, накъшубандияб тӀарикъаталъул, цо устарас кьурал кӀиго ижаза кьурал чагӀазул, гьезул цоцазда признавать гьабуларо, гьел цоцазда рагъ гьабун, тушманлъи гьабун, гьелъ рикь-рикьизабун гурони нилъер рикьуларо. Цолъизаб жо буго нилъер Аллагьасул каламги аварагасул суннатги. Ункъавго мазгьабги, имам ШафигӀиги, Абу ХӀанифаги, имам Маликги, имам АхӀмадги, инкар гьавулев, гьел признавать гьавуларев салафит вукӀо, суфист вукӀо, гьел чагӀи къосар чагӀи. Гьел чагӀи сектантал натуральный. Нилъес ункъавго имамги признавать гьавула, гьезул гӀакъидаги признавать гьавула, гьезул фикъгьи признавать гьабула. Гьел пуланав то чагӀаз абурал, я безмазгьабный то какой-то там салафита то, дица жал, дица никогда ахӀиз ахӀичӀо, признавать гьавулар. Ниж руго гӀалимзабаз гӀелмуги цӀаларал, всемирно известный Азгьар букӀе, Шамалъул университеталги лъугӀизарурал, нижес дицги, дида релълъаразги, кидаги ахӀула ункъавго мазгьабалъул гӀакъидаги босе, имамзабазул фикъгьуги босе. Нужес фикъгьу босулба, гӀакъида имам АшгӀарияс босулбу. Гьеб буго мекъаб. Имам АшгӀари вачӀана 100-150 сона хадув, до имам АшгӀариги агьлу-сунна гӀакъида букӀана, имам ШафигӀиясул, имам АхӀмадил тӀехь букӀана, цабичӀ гьелъас тӀехь дарс гьаризару, иншаллагь, гьале почти щоларо нилъ. Цинги имам АхӀмад гӀакъида дуе чи, гьев чи витӀун ккарав чи ву. Поэтому, щайгурелъул имам АхӀмад, халиф МугӀтасимги, досаса вукӀа халифат цевеги, Къуръан бижараб баккараб, бидгӀа баккараб мугӀтазилтазул, нилъер агьлу-сунна, нилъ цӀунарал чагӀи, гьеб гӀакъида цӀунарал чагӀи рукӀана имам АхӀмад. Гьев чи вуго имам агьлу-сунна. Гьелесул гӀакъида бос гьев чи вукӀан витӀарав чи. Кинацаго признавать гьабула гьеб, нилъес мукӀурлъизе мукӀурлъула. Гьеб дис ахӀулеб жоги, цогидаз абулеб жоги. Имам АхӀмадас, яги цогӀаги имамас изну кьечӀо мавлидал гьариз, цогӀаги имамас изну кьечӀо устазабазда гьариз, я истигъас гьабиз. Гьединаб жо никогда, я абадияназ безеги гьабуларо. Гьезул щиб гӀакъида бицила, иншаллагь, гьезул тӀахьазас. Дица гьединго кӀал гьикъула, гьел суфиял абулел чагӀазул, гьез бихьизабех рагье имам АхӀмадил тӀехь, имам ШафигӀил тӀехь, гьенис цӀалун бихьизабе гьез гьабулеб бидгӀабиги, гьез гьабулеб ширкги, гьелъа, гьел бугода гьединаб жо признавать гьабун я бегьизабун гьечӀо. Гьебго хӀал гьезул тӀахьазда цӀалун малъилаб нуж гӀакъидаги. Нуж махсар ккочӀого. Цинги Аллагьасда гьарула нилъ кинавниги, киназего битӀараб бичӀчӀи кье диналзал абун, тавхӀидги нилъее кье абун, берцинаб лъикӀаб гӀамалги нилъее тавфикъ кьела гьабизе, кошаб тезе, лъикӀаб гьабизе, Аллагьас нилъее шагьадат ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь, хӀуснул хатимаги хвейги кьеги, Аллагьас нилъер киназул мунагьалги чураги, алжанате русул бакӀ гьабеги. Амин. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.